Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Әйтеуір менің ботамды алып қашып кетіп жүрмеңдерші әйтеуір. А? Бұл кім? Мен алып қашуға келген жоқ па? Қашайын. Мынаны естісіз бе? Не, бұл сендерге... Таң атпай. Не, ойын сауық орталығы ма не? А? Жоқ, кім бұл? Саламатсыз. Айналайын, мен жұмында не бар? Бұрын кейіскен жоқпын әлі. Мұнау, жандос, мұнау, не жағдай? Сіз кімсіз? Мен жанды бебеп оқығаным ше. Қымбатты көрмен, бұл не өп көтті өзі? Бісміле. Жоқ, мен жұмында не бар? Мен бүгін алып қашам деп отсам, сен... Жоқ, кім мұнау? Мама. Машалла, бісміле. Жастар, куәдіріміз, куәдіріміз, куәлікке жүрәдіріміз. Қандай хақ қасында, бұл күнде халық қасында тұрайын өшерді енді. Жақсы. Кім бұл? Бір бар ма бір? Көңіл күйді көтеретін жақсы болса? Мен осылай алдайым деп отырайын. Қымбат көрмендер, бұл кімде өлесіздер жалпы? Кім кешіріңіз, басыңыз, бас кеміңізді шешесіз бе? Негіз бәрін, бота сен үшін дайындаған негізі. Еранбек! Әй, қалайсыңдар? Жақсыңдар ба? Қалайсың? Шүкір, аманшылық. Қалың қалай? Е. Қалай жағдай? Қанша жалдандыңыз? Бәрін қойш, кімде ойлап қалды? Білмеймін мен дайындап қойған шығарды білемін. Не деген тосын сүй, мұнау мәсі! Бәзі жеттік құшын айтай. Дәл қазір бағдалама бастамасын айта кетін шырқан сөзінді бірейін. Алма, сәренжеме, жаңағанда мұна Алматын кептесін білесі тұр, жаңбұр құйтып тұр. Сарағаштың жігіті бар, Нұрлан мен Айзада, отбасылы. Екі әңгі бүкіл жол ережесі біз жеткізді. Келіп тұрған себебім сол, екіміз ренжісіп қалдық қой. Сондықтан кешірім сұрайын деп, әдейі аюдың қонжықтан басқысын кейіп келіп отырмай далай. Мынадан кейін. Сондықтан дос боламыз ба? Иә. Кешірдің ба? Мен қазір жылаймын. Кешірдің ба? Жақсы. Кешірдің ба? Ешкімді қасым жоқ. Мен ән айтамын барып. Кешірдің ба? Сол, ардақты ағай. Кешірім сұраймыз, бар жақсылық тілейміз. Екеуміз білесің бе, Мейрамбек 5 бөлмеше ыдыстырып отыр. Ақботан Мейрамбекпен ұрысып қалыпты дейді. Екеуі екі тұлға ғой деп отырмын. Мен шатастырмаңдар 5 бөлмеше. Мен Мейрамбек тауып алдым. Сондықтан бүгін көңіл күйін көтерейін деп кештім сұрауға келдім. Ой, не деген ерлік, не деген мына. Қандай азамат, иә? Мен қабылдамайтын едім саған. Бір қонжықпен келдің не болды? Болмай келдім. Болды ғой. Болды. Көп рахмет. Давай. Бас кесет. Рахмет. Жақсы. Давай. Рахмет көп. Рахмет.